biang biang kemai dong neng bekanono rutuk dong puilanono nukwane simi khako phusajagani waisanono nukma bai bekawa hamjama asaikha salsanono nukma bai bekanono yafarka wan sugo nuk nainano turuk turuk kemaka angle neng ani tarangka khano serik serik matong khatini nukuinono gana wani khayo ani nono manyani neng bujiya asakta moni kebel bekhani yoro mokali muktani khopong sapong imango wan sugo angle nono made mano hade hamza kandeng liano wan suglian nang kichapano kani yakrongbo himjani lamatoi kalaka saisungano nini mokali mukti phaipuro woyang ribile ani khapalni thuino rogai nonang hamjaka bile nongana te khaina bagaya sugangano kharila hamjama riyake tamni nongano puya puya hamjak nono mang nai tono musung bekhanono hoyo nini yak mang rom tono musung nono nang kiriwo wani jadu yoi nono kari tongmai manja saltono nu yakhana bekhaw roi mure ngi phayo nung sani langma nung sani bebak asuda nini bekhawa ano pogoi thangka hampo hono nyano ringma khaw mucho kari khada nero kok thaina khana jagane thakayo tenero channel no katalangi tongke subscribe khlairedi tenero video no sajake like share wai share khlairedi tenero katal katal video nanyong chungke comment khlairedi ham